Нелинда канан социальный уюбулю омору сулата урден дринген топсан сайдан яро курду курс публикага социальный курскер эгетигер бухайстан топсерега анал программалар белинда. Сокондур лоялдар эрери уле испахана бир жалма көме уюбулде. Билет турар кая багарар туенге бийге социальный уюбул көме республикеттен судары сплаттан манды көмелер баллар диен аттан курамы теме тахарамы тэфирмур тохпутна эфирмур тохпутна көрөчүлөр бириттен элбек уюбул киретче. Онан бүгүн даганы бу темени абырыкы сууга социальный өйүбүр итенне субсидия итенне компенсация тугунан бу кепсе тиген бу кабаргытын берилгендер үчөгө аны күндү көрөчүлөр бит агасы эфирге жеттин үлө битен сагылыбы толкурдук оттон скайп мегүдү болдор эфирге таксамы туханна дустар жомут эсерге битигер бу рейтингдерге хурмдери берет битен биге эрендер бит агасы сөз болчу деп кимсе 19 сүрбекке 62 деген биге ватсап Сахасирегер социальный политиканы ыты сударстаны программа чарчетнен барар. Ол курдук 300 тынчаттан тақса кәріңе кихи көмә алар. Ол ихигер арас чепчетейлер, онна басоб елар кирселлер. Сыллата тустақ саланы үбіләхінге сударстаны программанан әлбәқ үп көрілер. Аспыт сылғы хүрбе 5 миллиардын тақса солковай көрілі бүт боллағына, үммет 2 тынчы сүрбе 2 сылғы хүрбе 7 миллиардын тақса солковай үп көрілері бұланнамыд. Сахасирегер нәхиленені өйір саңа жағалылар сыллата тақсалылар. Аспыт сылға олақ қығалғала құртын бұхары, онна сетихиля бұхарылытын қамытын толқыдағын ден сұрықтақ национальный социальный көғіләйін чәрчетінен республика ихінен салайыр тұтылу тәрибіттері. Бұ тұтыл социальный әйге салаларын ол ихігер доробия қырстабылын өріқтәхілі, жарықтақ болуыны онна социальный өйебіл өңілерін түмер аналлағы. Манна республика социальный... Дети курдук оттун биеги социальный уюбулдар тустарына кепсетиби тигер кыттыгар бетигер нурабы тесетугул санатабын дагы 1924 2019 сүрбекке 612 биеги ватсап номер бит. Түрдүн эки ото дагы 17 студияга төлөп өмүтүлөндир тэ даны биеги жептер алып турбуз студия бели олорор гуманда төлөп өндөрө алганлар бу эшимге колбуктура. Оттон бейлерин газко колбонор жоңмус дарыстыбы түттен туу өйүбү бары коммуналдын оңолдор субсидия кайтак берилдери субсидияларга туу курат условия бары. Этенде компенсация бу олоң жага коммунальный хайсыбын өттүгөр төлбүр бүтүгер төттөн келен катчыда кайтан кылаактык байыктагы оттугуна неме сейле кепсетиекпит. Мен Каскайдыңы эки өрчүттаакпыт кимилери кытта бүгүн эре коро кепсетиекпит анар менен мандык түгенге билла турэтиге болатчы жээммет элбек кехинин мүнне катаабатыбын бийге быйтыларга толору куруйдер берилген саналабыт. Бул курдук билеинеребин Афанасий Васильевич Постников Сахар Республикатынын үлөгү онун социалдык сейдеге министри солбуй айтчыда Афанасий Васильевич өтүөкеэнен. Өтүөкеэнен күндүстенчилер. Саналабыт шүлейха. Мен толору кыра оозду кехилерде. Бурулар көрөкпүт Надежда Андреевна Афанасьева мен аханга сулугун адрестак субсидия сулуспатын сүрүнүр эспесилиге. Надежда Андреевна силерге баргын өтүөкеэнен. Өтүөкеэнен баргын. Ачы. Сәпчәлі санатурын ұттың Афанасий Васильевич әйіктен сағылыққан пандемияның сөйәстен үләғат қайысқатты ұттың білеген хембер ұларен ұрдағы болу, хембірген бәйін емек ұлғыра бұл дистанционны емаға көхен үлгілер ол. Үгі сұлар ұстығында өлір цифровой системаға кирбит болықтақтыр. Тұғы өйке хынғы көсті әтеріне үлі барында бұ тұғынан неге бастансыды дек қалағалыста. Так вот и эпидем курдук, бу пандемия сагалны аттан ыла биги государственные услугалар бутын үксүн тубатын да дикка электронный көрүнгө көрдү бит. Билген сүз бирген биги государство оңорор өңөлөрү барата билген электронный көрүнгөнөн бу
госуслуга нигде бирек кыртандыбыт. Манатахан ото жону хачахта вакка кинлер уркутун курдук сургунан даганы почтандан даганы заявленияларын бириктерин септен. Ол неманак барда калбыттара. Манато бу икенники икки хылы рынглатын көрер боллакка чикихи үксе хеттуан агылын бірігені электронны услугандан бу заявленияларын бирек оны өңгөннен туханапге үйренелер дейін тек канады. Оның қолы бұра біреге бұманнық услугалар бұдын өсті кенетін білген проактивіне дегенге көхіргі білімдіне жабыт. Ол құрдық бұ арсия үддінен, біхет үддінен бұ социальный казначейство дейін келдерін мит білген бұ Министерство труда Российской Федерации системалары, олып етер бұ пенсионный фонд, фонд социального страхования, бұ медико-социальный экспертизалар еңін бары еті бір келімге келем мит білген тұқ бар оңғылылар өңілер, онына бұ барата бир сүрүнгө бу эгисодин системага кирди бит. Олата единая государственная система социального обслуживания дейт. Эмнеген билген бу муниципальный тилдилер оңолор өңөлөрү, муниципальный ориондор оңолор өңөлөрү онда бу биги министерство бит ийинен бу пенсионный фонддун берилдер өңөлөр барата бир системага кирендер, бир системенден билги болдулар. Оның қолы бұра қаспейді кейі бәйті бұ егессуденге бұ сайқы кейден бәйтін артын келдерін тұрын лишіні кабинеті кейдіңі білген кене тұқ көміні ұлықтағы тұғы тұған маққа жара батонны көстен келер болды. Оның түхі көлілерінің білген жоңы әме бәйтерді біт бұ егессуденге кейден кетпеғат лишіні кабинеті кейден тұқ өңіні қайдық ұлықтағытын тұғынан оның жұ тұтатына ғайымлығыне берін бу бир келим системага кийдекте учокко турдакка ордук тухалах онна бу түрген болот ден би чоң этебит. Маң тахан тоди этек канада бу хаяттактаганы бу бир улхан система урут би услугалар бут хорктору бу түрдөн би 16 күнгө барар болоктарына бу тугунан услуга өмөтө оңголлагына билген боллагына бу сыл устатыгар онун эхилги сыл устатыгар бии бу өңөлөр бүтүн 5 күн ийинен оңорор соруп турар. Бу Россиядан барытынан олиген боллагына бу колу бара государственный услугатынан электронно туганма кайда жөндөр бар болотуна билген ол системеге кийден бээлерин регистрацияларынан госуслуга регистрацияларынан бу өңөнү ылаахын түргете тийрин тугунан эми жөнгө кеңдик билдерек битин дады. Ачыгына биле өңөнү ылыы түргетир болгон то урут биле элбек справкалары бииги жонтон көрдөн бу услуганы оорайып болак бытына бииги эти справкалар билиген телителертен белеттен ылар болгон турабыт. Онан боллагана бу федеральный структура болсун, МВД системети болсун, налоговой болсун, бартын биги бейбит, смыфнын токтамыт, ыңран ыламмыт, эппеттери чопчу түргенлик ылар кыктанныбыт. Олехим боллагана билген эти системени бартын олокко килдери бу социальный казначейство ситимин таргаты өттүгөр биги билген билхай жабыт. Тебе-тебе түшүгей. Тетене сасағынан түбілен сағылығы бұд, оныттон осыдан өңілер дұстарынан емек әпсет еқіп бұд, оның надеждан берна. Еқіп деген топтоққа, ән бі бұл субсидия ағынсты ватын тұғынан бейеқі бағалысты білейінді. 12 күлтен бітті түрелері бұд, оныттон қолы бір тәңден көптіқі әдір түрелді олыға дейін. Кені тұқ тұспасылағы сұрыптағы сүрін сұрғы тұққа дейдері. Саха республикатын дебут коммунальное хозяйство адреса коммуны оңорор государственный казенный территорий кетинчи 11 халкан терминден үлели билеген сүрбе бес улус көлели олоровы нэхлэнья сыгэнна икки сүрүн государственный оңыны оңоровы окурдук бу дебут коммунальный телебирюгер субсидияны агаахын онна икки оңобит бу сетту онданын аспетчонга капитальный ремюнга төлөбүрдергер компенсацияны агыз. Эттон этине хогото холорор сеттондорун аспетке жазтырга. Эбеттер хогото хонны биринде дейтик, өтөндө дейтик толор болуптур. Бетик сүрүн услуганы нэхлен яга оңоробут, онны үхүс услугабыт юридически хирейдерикте ол эми возмещение агыз. Центральный аппарат
Жарын чотугар буллаганы билеген этекки хаяскаттан бир басты кыбытыгар коммунальный төлөп жүрдер субсидиялар деген токтуукка жана сейиле илчеритен ырытан баарын берип карайтени кайта кылактып кимне кылыр кыктактыр. Антап коммунальный өңөгө субсидияга деген токтем болот. Сүрүн элде биле бул заявительный характерде кеби эте каякта заявление берен яка келектер мынтыгыр баллагына желек болокта хаянбаны басбилде бюджетер пропискалар болокта пастанны оннатын россия гражданина онна доходуттан 15 бирганыттан үйхани бу коммунальный төлөбүргө нормативинен акыкка төлөр баллагына олар азынсатын государства кихе төлөмөрөр буйулду үрүн эдебилдер иде коммунальное возмещение. Блин, те финансовые сведения, что питен курдук, барата тогона государственная служба, это сетимине аглан, вот он нам барата. Ола то холубра хандык таны узкалурдар, хим биркини эльбе хаман морар киндеме билсер булади, бу агентстанда. Да. Ано документарий мартун туттарала. Сеп, аны туран булай тени тонгатан аскы жонга социальный төлөбүр компенсацияларын дедичи, мехадары хиндичи чуе курдук. Тинне документы гене хеттаны. Эти валлана иккис көрүнмөт, эмне валлана жаһандай хоростонор осы мынага квартирне жайгалганнар фонд капитального ремонта деңге төлөбөр оңорулдар. ИАЙ взнос төлөлдөр. Ол анна сеттоону насып соготок олорор эбетер икки пенсионер үлләбет булуктактыр. Эдебиле эбетер буллана кимник толор трудоспособный возраста, только инвалид болгана, и не капсалда. Сюрин идде билдирети. Он на тюлян не хербул ухтахтар. Бастан тюлян, он там возмещение тун балдар. Хэтто он уттан ауган сахигадлы бейхен бірген, он там ауган он толланы сюз бірген нормативка, эме нормативка, он не квадрат, олурар тоугар, жетигар. Бирки хаку он аз квадрат, плюс 2 квадрат, ахнасынгу. Тетинде тарахы итилек керендер болу, билеген финансы мәселеш бейін социальный контракт тоқты оққан, итинде көрді кеме санаттан дейін болады. Де социальный контракт оғын бейін бақты кетсай өтпет, оны бүгінгі береге ме ханаты иққа кемдер құрмалары, онында билеген көме егер тоқ мүтулары ебарында финансы сөз. Билеген уладиылары дейін бұл кәмедері улаттылар бұғылға. Манатағынан әтеққанады бұл социальный контракт көріне бұл именно доходтары күрі жоңы ананар көме болар. Оқырды кендер доходтарын үддетәйінге, онына бұл кендер олықтырын жақтарын тағымын үддетеге аналлақ мергелер боланыр. Манны үшін өте әтілебетін көрдік әлбі оғылақты кейділдер манна. Маңтағынан біле түйірігер ұна артика олыр бұл ғылдар бұд мен доходтыры кірі болан бұл манна қомониотығын кейселдер. Олда олыр өте аспыцылғы бейін 5-тенші тұндақса ғылы қытты социальный контракт өрсен үлілен кәлі бет. Маңы олланы өте көріңдерін бейі әлдақты кірі көп бұд. Оқырды қолыры бұл лишне қатшобына қағайсты ба, бәйе дейлтін теріне, бұл бәйе дейлтін теріне өрекқа үйренәңге дейін бұл ренгердің кейдбеті. Оның тағынан үліға кейдектәғын, кейдектәғы сірігер үйректәңге әме барар болды. Оның тұбы бұл құлы құлыларға ұрғыстарын бұл ғырқан ситуация төбес бүджонға дейін материалыны көмі бүтті әмейін бір бар. Бұл тұқтыр бұл құлыбыр әмтені барағынларға, келелерге барлығы дейін әме бұл социальный контрактын оқатшы бұл дейін бі көрілдер. Бұл бұл федеральный был иначе будто он видит просто будет уход ари кемедере ари улаты хтактар манна олхах управление наркота кепсетен бу он на заявление берен билигин эмия бию бис тенчатын такса илы кабы хтак бутен сил сорок турорна улели хиджевут Франсуа Сильвич, не чел, как дехар, это тинг дехар доход так, социальный контракт на тухан. Он как бюджет,
үлелер әрі-әрі қырғымыздақ болдығына, олық жақын кейінен олығы тейпет дұқыттақ болықтарына келдер кесе бұқтақтыр. Әме кейселдер. Бұл құлыбыра бейге олық тағым ұрттық әме еттен қыры дұқыттақты ғыбырлырғыр бейге көмелер ұқтақ бұд. Кейіндер дұқыттығын ұлатынары мұд, кейіндер олықтығын тағымын бейге үлді дектақ бұд, денсығылдақ сұрыптағы үлі болыр. Банда бұл үйті несі ғынақ үйті барса, бұйыл соз контракт үйпі ұллақпына үйпіді деуін тұрды. Ұллақпына бұйыл агростартапқа керсектін сөкті өлен. Соз контрактынан ұлан білдеген кәңей болаққа, қолары білдеген соз контрактынан ұлан сағалағып болаққына, бұл предпринимательство Министерство сөйтінінге, оны тұйық қағай сөйтінінге, бұл қағай сөйтінің өстек әңетін ұлатынар болаған оны көт оғаныктарын сөп. Жаңын кене әбей кәңетер бәтер болағыдар болады. Аға, тұл деген бейдесемен бұл сәнен бұл ғызырақтыны көмі бастан қолары бейді ұлтын ағанарға лесіне пақсығына қағай сөттерінен барын ұжы кәңейір соғы тұрбұл болақтарына бұл маңына бұл предпринимательстві өттінен ұрбайнеттері көмі бұйытынан оңына бұл ифыларғы көмі бұйытынан олонына құлыбыра бәйті дапалнекеліне баллақ болуылар. Ол еген құлыбыра бейін ұрттығы ордық болғымтың ұрықтақ біттен бейсығы Анда тұрам болағана білеген ете келеке кәрінге сақа херен картата, карта Якутияне дегенде бар болды. Карта жители Якутии. Карта жители Якутия. Сақа сен ұлықтауын карта деген болады. Тені ұлына мұлдан қолары мен бұл міндаған өйлен дәқтерім ете туған сегелі білаған дөденің еті ғытшып тақтыра. Тені бүгін араға өсті шөйдік дерегетін өретін кірсекті әкіпті қалар. Қолығыр бұл карта бастықынан аға дүйдуы әретін күттілақтыра. Бенселі ақтыр өле бетірәндері әмбілеттер әлбі қолу ақылдар ұлан ұланға дейін балайын яғы бары дейін. Білеген тұрғын әтті әлбі кейі ете картының туғанылар орын, онында ете тән тағанын өсі атын жондалар қықтан алып тойын. Бұл сақа сезін ұлықтауын картады мінден аттақ, маны болағана Хакайлен олуктоого кас идикиде бейде Хакастан оңотторун бу картанын туганынсеп бу аңардас бу элбек олуктор гөнү бетиренде кирген болбатак просто бастыкы утум холовра бу биге транспортный картаны ол карта жители Якутии келерин мит ите хагалалыппыт ол эң холовра бастан кийин кирген курдук токтобор бутра атак болгону бу картанын кии любой хакаерин локтого туганынсеп онна хакастан отурунсеп үчүгөйден томанна холовра бу биги электронный государственный услуганы берер өңөлөр бүтүн партын холовра бу карта жители картатын ийинен холовра улуң менен түгөнү туган эсептен ол бетер болгону эн би бен тукун удостоверение на дядя Бакан был лагере. А так банковская карта на блинке говорит, что был тайджер был на округ же банковская карта была. Он около вре эн эльбего улах пенго улах гор эвите бедакне кини бу автобус кате юдигер чапкен на дагана уже бу кини эльбего улах огота тайджер эвиттен ол же хептер тугун разы он аган тахара. Эвите бул лагане бу около вре тухка. Удостоверение көддер бар, бат ол картаға бетіне қатқат, онын ұзы бар, оны арты болу ұрылай деп. Ол үшін болғаны ол ұнтығытының ордық, оны құлыбыра бұл білеген музейлерінің өңгілерінің туғанырға, бұл спортивінің залларға өңгінің туғанырға, аптекаларға өңгінің туғанырға, бұл чепчетейлер, әмтератылығарға бұл сүрдәғ ұлыған көмек болды. Олеген бұлдан өсі түгіл бігі тоғыстан тұрын әтеті біт бұл ұлықтар тұр бұтығыр картандан тұғаның ден күн бүгін 32 түгінші кейі картаны ұлылар. Бұл бұлдағаны бігі өсі кәңетін еқті әқпіт бұл картаны тұғана қолуыра бұл субсидияны да тұғанар жоннор бұл картаны ұлықтар докторына любой қолуыра терминалға келенлер, қолуыра кенлер бәйлерін удостоверенті оқылаты бұл картандан бігерге тектерінсер. Мұқылыбыр маңды үлгіотыны ұлар кейі жәбінден. Бұл сөздігі әттіққа бұл ханға ұлық кредиті болыр. Оның болағына бұл сұтыру кәменен электронный паспортқа бұл құбылы үйіқтәқтен. Оланыны білген бігі платформаны білімін ейді өт. Көкілдің көмейі мәрі бұл әсеріс біз. Ол ата құлыбыра кейі оның қатшы құқтақ ұғар болмаға дейін. Эти банковская карта, эти не были бегиттен, ила субсидия бартонна тюхектернсе. Мир карта ты вода. Там на году гохка хэп, авто угода тэлю гохка хэп, уже холобра эн кузырасва тэн кэмэлар боллаққына онтун орду холобра тоғастақ болар. Антон, тэлі бірдәк түбе, эти карта холобра гиндағы туға ден өмелі?
Холобра социальный льготник терга бу карта босконгуллар. Он там холобра бу социальный льготы на тухаммат чоннор омоктору бар буллахтан нитинне минимальный банковской карты бейтас геналах. А так он холобра бэнг закастанин эбиен оттору хунсеп. Эльбек оголохторга бу икки ого омоктору хэптин тухтауфут боско. Он там атын оголорга холобра эбий тюлян бу Балтарай кеме хөгөтөлөн туран колорит гахтын отторунгун эмие туган экенсе. Онун колобра элбек оголо ыллар оголору бары колобра автобусунан туган эктара бу бассейнге жектара спортзалларга жектара ону барлыгы эмие отторук кунады. Отчогуна кинден статустарын канда багара күрдөрүндөр бейлери туган эктарын чекемелде. Мана таханын то бу алмаз ген бан бу система то буларын бүгүн кинерге свои ден улахан бу предпринимателдерге элбек договор дактар. Иннегина колбора магазиннерге бу үй татылыгытыга социальный значимый продуктан тыларга жетипчетлерине метуган эктерин сөп любой магазинне. Себеп аны туран булганы билген дөйдү президент Владимир Путин тетинен нелемени гахынын тети сетимер холбоган түнгө тилдиктен тетимер дектер бит. Итүлөнө онтон бейлер баскы колбор жомосулар стой түттен тохуй бит бар болгон. Атаманна эти урукку көмөлөр бит биһиннере эмби каалан туралар окуду холбору бу газ сетимиге колбоно ахынга компенсация бүгүттөн бешүүш дегенчени төлөн турган бу холбору хоготон дөрөт жонга эми алын дохоттары алын кеметтен кыра дохоттак жонга эти тохпут бар. Мен тахана то бу Илдар хан сурдаганы мен билеги усы ылынан урабыт окуддук. Бу сүйүс дегенче болдан сүйүс бүйгөн дегенче кадлы улатындар ыктаак кеткен бу билеги республика правительствата сурдак бүйгөн ылынан билеген источник өттүгөр эме үлөлөхөн жебут. Онун кеме арыкчы улаты ыктаак дейт. Онын то билеген бу Саханефтегаз бут эми эти дөйдү президенти эппит чахалын толорон билген ситим келен туура хиригер бу жыяра холбоогунга эми үлөнү ыйтахан жылдар онун заявканы комуя туралар сайттарын дөңгө кийден көрүйөк кахеп олонно заявкаты бериңген эми туктар билдирилери барлар. Отон ким этинде холбура агентство тюттен лежат древна. Газ, эти коммунальные тюрьмы бердерге субсидии бердерге была газ, так они не умеют скрыть коррелер до того, как компенсация еду, субсидии еду. Да, бегите вы тюттен осенан субсидия на арвит, беги отток коммунитен тутулуга хвах баратылып кем, газка огахнан оттор не берен сөп, махнан оттор не бе, маскамия агабыт, электротопление, уат, жилищные услугалар не вартыгар ким тугу төлөрүнөн квитанциясын берен заявление терп прикреплейден төлөйбүт. Оңолдар. Оңолдар. Ага, себеп же билген кырдык көрөчү итетин оюн улакка WhatsApp-кын хал бак итүлөр олоп кайуу экири туралар. Быйыл мен первый группалар кин билиппин булрын жебе кинтен итити экилер бит манны мега көмө көрүлдөр деген. Онтон колобора кини оготогон олор буллагына аны газ килеттерди кулланы комо жок эм бүтүге дохода кыра болбат имбеликин кинин эбилден колобора дохоттары арича тахтан бар. Олихин онун көтөгөн капсы жоктан эмне онун каспи дигел бете аны бетин агынын көрүнсөп. Ачалык ханда актырыгы жалты көмөлөр булар ди. Эбетер эбек болгон болот. Мына улукта бейни халыны жалталары көмөлү көптөнсеп, мына таханын биги бу улуу сая бар, социалдык защиталар бут мандай мек көмөлү көптөнсеп. Кини онда заявление берен беребекелен көрүнсөп. Деп, мен үлелийбин кергеним де керек. Колор болгону соз контрактный программа кесептин сөп тоо бей жылдын жаптанарга уганнар бага саналак дейди. То доход не мягкий крюканада. Доход структур боллагана, эптибет боллагана, то есть алым боллагана. Вот такая метен. Вот что она блин декрет колор боллагана, тем более блин доход тоже чуть плохо. Вон на был индинаре алтайда доходан аганан крюмбаран
hep tübi hel bolsana qayan dağını sosyal tarif bilektirinden de. Sebep duramaları mermek oğlağ malıymışı bol batak bölge gazkı köme körümler kudin. Mariye diyen küretçü bit elbek oğlağ çekirgin dınıydır. Dukuttara ulan bollağına komoyoğun bu köme kıyım var bat. Emin dukuttara nağılır. Dukuttara dukuput ulan diyebici. Bu elbek oğlağ mış tatkını ödeyeceğim. Tübinin... Малый мужчик был, а, доходил на хамбула. Че, отчетвор была на туахтенете была. Че, обсэнан, кэмэнэн орынба, тиинэн олору алын кэмэйттэн кэрэ хаммыстах боллахтарына, онны обсэя барэ хорын джекергэннэн, хасэтэй бэлэ бир кэхэ хасэ кэвай бар болу тахтенете. Рашэтэшнэ. Рашэтэшнэ минимум бу пенсионер кэнэ, бу вилэхэт кэнэ, ого кэнэ, атустуғынан бу аудартағаты бергенде, Мандал болата тухнын да мидек касеп, онна оно агын болган опсай бу сабак опсай да хот нагы кынады. Каса болоктурун каса тух үлөйт кей бар күн себесте. Ага. Оно агын кес. Бир реклама дире кимете дедик да? Чүнү элебет хасы. Мен нитылак пын инвалидта пын потеряла пын же тутасын же бул одно субсидиядан барды чахны же туттудулар. Bu çağının cihazı bu profesörün manemi oluktağ belini halini gittat öyle yakınadı bu kategoriyette emeğe tutuluktağ. Bu Mikfil Kostin'e emeğe bu individualini cihazı tutuluklar, kömülek bağlılar. Kolora doğuda kömürlük bollağına bu ipotekandan, Dalinovası Tövçin ipotekandan emeğe tuğun ıhtıran isep. Bilgin bollağın da bu Aspıt Sırıga, Asen Sergeyevich, bu Ulıhan Ekonomikçiler Forumu'na kiyen emeğe turusu bu da bu Dalinovası Tövçin ipotekanı çağını cihazı tutuluklar, emeğe kildere yakayan, etiğine kildere biten bir barış tevip bit. Onun da hüddağın erine bit bu bir sıkavut sırıgar çağını cihazı tutuluklar. Elbak bolların bıhtından bu ipotekanın tuhanlar bu bollar ordu elbak üçgüvey gelirmede elbak sayılırdı. Sebep anlatıram bollarına bana Türkiye'nin ünlü soğuduk soğuduk yığa tuhaf köme bari ciye tutulduklar uhalba bulurum bir bit bollak buna kahan bir ektirey. Mal kapitalından bar kammas kıran. Meyti yitirin sen nakolakta. Aha, tekrar ikinci sezon ne kadar etkili ki? Tugunu iyi yapıyorlardı. Elbet o kadarından uçastıklar. Aha, sen ne tür? Yani ben ahlaksız bir hedef bu dükkanı kurduğumda bu şir ilahın küçük merak Şir barışın üretilen turar, ondan bollağına ebi şirleri ilahına han tuhunan bu olukta. Barışın, içine sesi terettik, bilse bilinir kalanma da kalkanından hemen gösterip birini bir doğum. Социальный өйөбүл этен сударыстыбаттан көмө каз бийди кихе билен турар анардас өйөбүлү көмөнү катчындан эре болбакка эмнеки сайдыытыгар кыгы бере. Ону күндү көрөчүлөр бен бийги бехеттен келери кетехе урбакка бээбит эме белек камдыкка онно онно онну тирегеремит онтын кынаттан аммыт өссү миллион сайдыган демарызыңдар. Ичеке аны күндү көрөчүлөр бийги ага сефир билебит күндү эки ортагыста угун сетти деп студияга эме түгөлөр экен да WhatsApp номера ага 9917219 Kırlar bağlar olu higer naha elbek ki he toho ağız efendiye bolla katına daha çağın sırdık ince de fanasi ve seleş bir hikkini elbek ki ayıppır onu hatta bir hikki bu fonumuzun arayında olarda cevit fonunu kurdurma her gün olur olur onun naha sana rağmen de olur rağ hanları olur olur diye hanavan bir hikki ayıp duymayı çözümde sakabı sirigar karana hallan olur olur Ja itiler bitigir kiren baran yakka onuttan bilgen bu öbür temeden salga takpıtın. Ölgotanan tohanar John Komunalit. İti tuğga Fransız Lüvich. Bir higi sitere bedek pit. Bahalı siteden gibi yakkara. Elbek oğul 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 uçastıkların kuru tiyigir. Manna tuğtu küçüle kadar bağlılar uçastık tiyigir. Onu da bu uluqtağ cihalıkta, kuru cihalıkta bu kuru tiyigir. Bu baproska püskürlüğü hicallar diyen etikten anı. Onu da bu belirli bir tayyılınları kuturu kürlülükte diyen bir hücudan erinebit. Onun kolora bu uçastıkta tüngetilden uzu diye tutarga toğustak buludur.
А что она эти вопросы берет там, какая бы харлыга была, диген, эреневит была, ди? Харлыхтах тирка. Харлыхтах, ага. Ургутана то она же коммунальные другие дырявки, кем харче олаллар, мы кем нахуй коронтали курачные, битеры сечем чувам берем. Так. Ты не кем этери, не жден дремен было, да? Компаниялар бу тохтарами бартонны кийде айтылдык. Онун колору ол система кийде хан эги бу компенсациялар гыт будан түргетейден колору эми жоңге тек канады. Каяндаганы бу система быйылгаттан үлүлән хамы тогостого ден Каспийди управляющая компания товарищи собственники селья онна бу улухан телетелер бу колору уннан катсияр утнан катсияр телетелер барында кийдилер. Олихен болдагана бу компенсация ылыгга хамы ырган вопрос бу судунан колубра төлөбүддерген эстек жоннор токторгар системалергер олонно агын тахарга бир каттар баалар эди. Ону ким болдагана бу исправканы көрдөгөн судтан исправка көрдө. Бул за тоосуна хам хоктен элбекке үйрөтчү. Бүгүн олон тугабы деме цифровизация бакта. Ону ким каянда эти система регистрациясынан туран колубра мен бу ийим хоктен исправканы олонно электронный элемендеккэ бу компенсация будан түгөн экенин айтылган. Манна билеген бир демонстрация экраны деген орун көрүп турган ханста коллегалар, мен манна бу туу көрдүрүптүн багыр. Так, манна кандай бар демонстрация экраны дейбит? Это алгарат деп жазылат. Ага, бу келе. Үчү сайтты, бару булан көрүп билеген көрүчүлүктөр тутуптан көрдүрүп кеткен көрүнө да. Көрүнө, ага. Бу келе гизик хадин. Ведь у нас теперь войти в личный кабинет инструктаж. Бутура, холовра бутура. Эти турар. Эти не баттыгын. Инна валлагына, отчагына, бэйн логингын, паролигын келдер дэхэне. Эн тух бар бу, ундан тухан мутын, атаплиниян тухан мутын бартын не кейдэджер. Бу сайка бэйн олорунгын үддүттен төлөк консеп. Онна тух бар бу, билдирилерин ким барта мана келе турулдар. Олора у арахсагына уотар арахандара кахан буларын игинди олора кихи бу манан дагы бактык туган энсе. Онда счетчиктерин показательдерин мана метилдери экенсе булган тукулар ачы. Бу олора 6 миллион 799 кихи туган мутти турулдай. Регистрациядан мутти. Оны олора этинне эми управляющий компаниялар бу жондор каяндаганы манан туган аңыт регистрациядан хатна бадан олора бу төлөбүттүгөр баңы үйбекке бу пандемия кемигер жетти орун төлөк хам онно то аме главное бу барта чуккай барта ылычып кийден ихтер мандан кийден ихтер. А что она была на бу холобра то с игры курдук пар болар дуй телепи не эти были уведомления келерим курдук кана. А уже бигин Play Market ка онна iOS кенеге баалар уже онун бен качыктан ванган колору уокка тухан мыккын уокка тухан мыккын бартын онна кепейке тиярды көрө хаджи хансе хам бара бу написать обращение генген колору тухан мыккын калгалак булар манна уруюк ка мехбе аха инне колору тухан баран калып булагына бит шүчү күн бул тейхан бага бу колу ка заявление бир дахайында сразу тийер управляющий компания. Себаны туран булагына бу көрөчү мен итере билсе биз көтүн мен опускага барабы жеке юстата онна колубура төлөй болуп бат курдукка кандай жагандай бүтүн сөйлөгөн. Жене тирине. Эпилнетон наха биеха утарсыган рохна мэрдне кине управляющий компания тигер ол поставщик тигер заявление бере. Ачаттан бачарлы хохун ден колубура онна келен кенники перерыштан сибер келе. А так эти во иникете на харбите гижика хага он эти естерге эвен этер боллака бихе холовра бо икетенче хирбе бир хил бо икетенче хирбекке хил бас тосуни бас той күнү гардылы тугу көрдүрөтти бит естер чонга хокове мехте естер боллактарны холовра биреме көрүмнерге бихе субсидия документу убат эти бит естер кеттенит онна бихе ха документ справка алалдар эти бихе неспит сурок
Антон был лидин, и кита хинча хубекке хил тасуни бастайку ниттен. Улар ей кюст. Кидде, инне билин халабрайт, суутунан исыл, игер суутунан бигергеммит, ехе хуах боллағана, бихе, бикихе, бихе хасубсидия, ага докуман берен ахтарар брапта. Халабра суутунан бигергенен, бикихе ха исполнительный лист, элбетах боллағана, бихе уже субсидияны ага. Вот онна, бикихеттен халабра заявитель, рукет тугар, бейте агалар болла, билин, бихе кенеттен справка об отсутствии задолженности, ехем суахтен справка никодлява. Бейбит бу тәрелтәләр иккәрділарығар сүйен бұхетінан көрден тейік бұхетіне тейігінен алабыз. Межведің сүйінің запрозына. Қаз білдік қолығыра кейінде, оны бапыру барды бағарылар. Сәтті оң сәтті сәріне әнжі бар. Онлық. Гиз ЖКХ, он на БГГ агентство вот. Сюрет оратора тобой. Хотя мы когда пине бир курдук те, бир компенсация северенне был мадам яхом. Гиз ЖКХ база вот надо, база. Платформа. Федеральная платформа. У нас агентство берем, да? О, бидди ки хетон ти база бидди жанан бидди галынан квартиранан данный кирен турар, он там бир холобрал обращайся к нам, чон на данный дарен тихе межведомственный запрос нам был анлав. А, все, где тебе та хак? Кини платформа. Угу. Угу. И тулар бутыгар кирека, WhatsApp бутыгар, и тулар бутыгар нече. Белые агенты курируют надо. У клубра барсин чуля утренние интен аскатанская хавапалата аленькая меня точно тише там настроит. Или у клубра баннер даны ипотеки берилигер химбир кредит берилигер аленькая меня по астрагатным астрах халак на расчетам видят тяжелые. Он еще дико агенты курируют надо. Он у клубра бу социальный контракт мне клубра заявление берен ахтаран буровла курируют все. Газкин бастан бен карчыгар келлерин барын чектерин илже социалдерге тийдеккана возмести гыналдар дуоген. Эти сөп гыналдар диллер. Эти орунлак дуоген айталар. Эти орунна бихим анна улуктак улуз жалтыларын кытта үлелеһе бит бу кинне заявкаларынан беги субсидия хачытын көрөн бу документтерин барын кому биттерин кенниттен компенсация бүгүтне итибарын эппитин курдук сүйүштерин жана билген бул болу компенсациянын бери болот. Сүйүштерин чыгарылды. Это он бир состав, и кис группа лахин билит ки хефас, уле лябет боллана кеме то барри. Вот о пенсионер ки хе бухитан ману то пенсия тан таханан бу это он пан агонгер да долгин эли доплата кулда би республика бутар. Ману таханан то инвалид боларан бухитан ки неха индивидуальная программа реабилитации инвалида ден и праден бар бухта орно сурулла жылдар бу. Тут социальное страхование, книга тут видишь, тяган, то русский тигр, китайский тигр, он на бу дитигр тух тухан ларин. Он холо опорник подлага на биги бу без барьерной среды вот нюнгу. Улхан программа бар, холо бра дитин хир кайян ампат подлага на холо бра дитигр благоустройство килерге дитин хир килерге бу китайский нахан тигр эми благоустройство мурургар эми хатчик улюнчек. Бу улхан халайни нюнгу биги эми улюнчек. Того хамна сағылдыйтынан налог тұтылдыйтын учетта баққа ғылды қотын ағылдары еден дейтігі өпетінде. Учеттаны бе налоговай кіттір информацияны бар налогалар олды. Тұқылыптарын, онына налогтарын кейін. Жағны жерем онығар, сәтті он сағын аспыт үлелебет бен селяқтырға көмек үрілер дуам. Мен то түнбет фәндерге ден білген қалам тұрар, капитан ремонт кені, онтан тағынан пака көрілбекі тұрар. Мен то ұлықта қалайынларынан, ұлықта қалықталарынан үлі еқтанады, мен сұрықын ұстырға дейінек көмелер бағылар.
Субсидияға документу онлайн қайдақ беребдейді. Бағым хаста жаны италынар, капитальный ремонтға ағылған састырын аспыттар, төлеметтер денді сен бер ұлалыр олын. Нар сайбылы нөкірдюлдер, оны күт жалыз жа сатан берметтер сотырық дұру. Тоғы онлық састан жылға ағы олар олар үйден, капитальный ремонт үйден. Ете капитальный ремонт оны тұспай мен темелі ағаты бітте, және тен кеме қыра? Квартиралах дия олор хеттонун толботунан тену хаста пенсионер лявет пенсионер дар болохтахтар эветер инвалид кеттолор болохтахтар этинне бидде берелдер зевлени холовра кахан багара берехтерин сеп токе бидде документ заявление берелдер паспортдарын берелдер инвалиднестерин короче белин тох документарын берелдер, пенсионнайдырын, ол инвалидностырын. Онына баллағына бұл жейлерігер мен жейлерін документарын мен нолыр өттен. Оны бітті. Антон ұрдығын ұжы бейбіт қанлы көгін түлі өбіттен, оны қанлы көгі түлі өбіттен бейбіт ұла бұт. Нәжбедім сүйіне зақырыстырынан жеті нейм бартын бір беркелі бұт. Оны ұжы анысқы үйіттен ағылан бейбіт автоматама ұтын. Периодически телеберин көрөмөт возмещение орын хебет. А хеттонуттан агыган сахагадылы бехин бирген, агыган сахаттан үйге сүз бирген, токат мине баллана нормативта олар жетин эмигер. Олабыра эки пенсионер олар баллана 4-дөн 5 квадратка агылар. Олабыра жетин эне бехин 4 квадратка олар баллахтырына кимлерде 4-дөн 5 квадратыга возмещение оңолар. Толору бехен түрдер болбатақ. Иті федеральны хокуынын бігергеммет нормативті. Итінен қатшақтанар. Оны атынығыр тарифтар сылайы олар еллар. Білген холовра бұлырын тоғысы көй 10 квадрат. Иті ливе хуақ әлбәқ квартиралақ жия болданы білген 10 көй болына. Антикайттан тұтылыққа. Оны атын әлбәқ олахан тұтылық көй. Оны иті компенсация возмещение тігер. Қаяндағаны көлі на холобра эти сыгай дебил бар. Агуан састын теле толлым да теле веттин ден дунлар тинне муньян кеби хеллер сыга дебил. Агуан састын да толлахтар не симги теле ухтахтар идага теле бүрү. Ал кенниктен сүйс бирген эти сыностарын тога нормативне площадтарыга төлнө. Ал эти теле веттер ден ал смелдаги. Төлөктө актер тока төлөбүттөрүн ол нормативный площадтарындан агылган төнүрүлдү. Ошондой ки асынын элбек квартиралар. Жүндүрүлдү. Элбек квартиралар жайга денеттиңди. Онтон чагынын жайлы актер гастрактор кайда болду? Чагына жайлы актер эти тохтени төлөбүттөр капитальный ремонт дени илге төлөбүттөр. Итне жетпедер эми төлөбүттөр. Специальный фонд капитального ремонта деген төлөнөр взнос бар. Тарифтан бигер, дистанциондан бигер кемет тарифта. Олар эжондор. Онтон тич ахна йыллар, веткай жыгылар йыллар төлөбөттөр, ол төлөбөт жоңго хуа. Сен алты оңо жеби суу арендалан олоро бу жеби бебин кене болбата. Ол эки коммуналдык төлөбөр көрбөттөр. Мандык түйөнгө тоо кемен оңолдор экен. Коммунальный төлөбүн төлөйүрүп, огонан баран төлөнгөн келиде оо. Алты оңо жоңго. Арендалан олоро бул байри. Эпидем күндөки элдибит социальный контролдун тоган эктенен септендер колобуру докоттордун терге бунна бу колобуру онлук көмүр деп түнсө. Аңардас материалны көмөнө мына кеген кутамакын болор деген деги опция сылбыт сорук бут жон докоттун опциянын үлдетиди. Бу эби жарыктанан чагын кайстандан ду индигани онлук болондагы. А так колобура ал токтурган кеген онлук өңөден сок. Афнаса Сергеевич, социальный контракт карба мандык жан эме чөпчүлүктөрү, олата доходу кыргылга көндүрү берилер. ИП дагы самозанятты деп болбатагана келерге берилер булат. Берилер деди. Контракт өстүктөн сөптү. Сөп ол терси биттерин келер отчотту, бирок тактыр дөбөтөр отчоттан өтүрүн сөптү. Контракт бүгүн өтүп эбегине стектер.
Очоттур, холограф, ну, барто суруллахаджар, хылангаргар бидде, хылгай китэ дейн, манна ул социальный контрагаттан көрінне, көрінлер, хаяндаған очоттарына бұл бейді қолпотын, қатсеті тоғанан бұл қолпотын үддетті өттен кенінлер бергетін еқті әртті. Ол ехін боланың контролы манны көрін тұрады, федеральный боларын бөретінен. Тугара тыла, Ага, бо мен намі ті інтернеті варся, все тон гастах пин релябе пин соготогон олорабун джевер припіскалах пин оларен субсиді тухтен квартирам огоматыгар. Кені собственник, кені крандыса тагігор оларор субсидіям углон цепту, кені тен доверенес гон цилка барбер. Оно субсидіям углон цилка барбер. Договор найм оңырсоллар. Антон оңырсон Оны бағалысты сөрен тағарын әрі білдіктірім. Ағыс-ағыс сүйіз, 200 сүрбекке бейін сәтті оған. Бұл бір кәлем нөмір, бұл қанны тиерей, бұл манна айтылыр мартыманды берін. Да, онын бұл сүрбекке. Тесірігер ұрсалдар көлі ләбіті жұталдарға жағаны жету тұтығар тоқ көме бары көме көрілі өт бөден. Тут чахны дейті тұтын тұтын министерсетіндің барар болмам, бұл білген министерсетіндің маңдып көмелі пәкә ұқтар. Сені монтез астақ сәтемнегі ковидді ауыты реабилитацияныр профилакторикі қанның үтек бұтын сөбейден үйті ғапетті бітті бігі? Ковид табут жанрго бу биги министерство тиһинен үлеги турар реабилитационный центрге дополнительный бу реабилитация ковид реабилитациянын айталабы пыт мандан булана бу МТМИТ бирагаттан направление надо. Бу манда реабилитация на жерден онун кулланы тиги болсо дорубе харасты болот сети менен дагы бир линия менен дагы министерство өтлөнүп барыктанса. Во мандык итин халбак сакну обсе хорусту ке темере обсенер твоктен элбек оолохы аңардас иелертен агалардан холдор агалары өлгир же бир кейлегирсек онда индилит оолок болуктарына соголу сагын сегери киндилит оолок болуктарына итиндиктерге кеме хайдак мухуллуктары онда итиндит оолок обсенен өйүп бар Итинне бу импилитне хеттен көрүн нозологиятан сүддәк арас көмөлөр оңголлар Өлігін болдағына бұл бейгі республика бұтығар қарысқал ген бұл ұлыған ресурсный центр дәлір. Бұл маңына имбелит оғылы оқтырғы иелерге түрі түттерге өпсенің көме консультационы қарақтырдағы көменің оралдыр. Олырғы обращай сегенінлер бұл әйлері индивидуалына туғылықтан, консультациялықтан әді. Оғы туғынан имбелитеттен, туғынан өзіпіліктен себестен құлығыра реабилитация барағынығар бұл құлығыра Фонд социального страхования был докторен оборудование от лагеря государства лагеря хлопрона тут успокоили балдарфонун воспитники индивидуальные интеллекты надо. Индивидуальные были. И тем не менее, когда мы ходим на какие-то петарахи, тем не более, когда мы брали на них, мы рисуем багровым, бежим, а то улажил, и кем еда, а будто кантанда хамнастама, будь, и кем любит сух, улета сухало робот. Көмі қатшы түнен сайбылығыне берін туған еқпытын түсіп туа социалын айтырттан бір дұқтыға оптывайға дұтанас сапа оларын түйірілер бұдығар. Амма әміс нәлігі бір дұқты оқтырылып, салдарын аламын сілемін, салдарын күйірін екіліштен олақ аттарын сөрен туғырелілер. Итинеттен олықта жалты ме болғымта олықтағы болуда? Олықта жалты, конечно, итинет сигнал беректе, олызы тұқы келеді жылары болу іспелікке.
Билигин аммаларга эдиэм мин туттум заявление ланнар бу социальный контракт хаяндагыны эби жерептинер кинэ, тем более ты оғылор кулақтырына бу социальный контракт тухадықтырындады. Маным тағынан бу оғылор оскуула таңаған мақсалаларға бу материалыны көмені бей беребит. Астрагат таң астрагар оның тепчетиле бу министерств, бирағы министерствінің еме оғылылдыр. Оның қолығыра шөйдік оғылор консультацияланықтырындады. Туғынын сөй туғанықтырын сөй. Так, үйіз оғағы түйесіз бен түгінші көрілілер субсидияны қайда қылып тұттар еңдер? Кімнақ тұттар еңдер еңдер? Қайда тұғана бұл еген болды? Тұққа тұғаны еқпөтін сөйбе еген болды, скорее. Бұл индексация тұқтан бұл суммата, бұл материнский капитал суммата ұлағатан тақсын ер. Мәні то бұл оғы тоқа бу эмтене барагына туган якка ди атылаһы тегер ипотекага туган якка сеп эри моңга туган якка хеп бул бута бу хакыйга бүгүнгеттен бу ил мени кетирди ва онун кулубра туган якка хеп элбек техника тылаһы якка хеп машина да якка хеп туура крахты ти кайсын техника тылаһы якка хеп аңардыз жегер болбат аңардыз жегер болбат Сабанда тұрған болар, 5-ін сәтті қаста жақтыр пенсия тақсыбаққа қыңжар. Сағаттыр минималынеге тақсыбаққа қыңжар, че тоғы бұл бөйнен. 5-ін сәтті қаста қақты, жүгінің тақсықты қақты бұл қақты? Атылманы пенсионы қонға заявлені берін тоқтай қычу көрдігі қананы. Мүмкірді қой бұл предпенсионы дейтігінен тақсыған сәпті болу. Оны то пенсионы қон сайтығыр, оны заявлені беріктінің нәді. Оно все равно на пенсионные фонды имеют английские бирилерги, которые рекутся на 9 пенсий или ахтарги на хальбах и пива, олары рейхи месяц на пахалахсе, понс пенсия по слове тетта, кварплаты ехен тоғыту долдары. Мен 100 группалахын билеппен, билеген дөхе пенсияларды билбек колору болды. Мен то эпитим курдук эти эгисту системетигер каяндагыны регистрацияны нады мен кыргынлар чындыр оны төһө пенсия агылды бута төһө субсидия агылды бута көрүлү бута төһө тө кайдык тутулган бар бута осу пристапта туп буллактарына төһө сумманы туп буттырайын бар тонда кийдейчи онун кулбары онно кинне чок кайдык деген себеби сайкы единая государственная система социального обслуживания эгисту один Ага, вот эти были сюсты хинчалах, был юбилейный цел, который я видел, что сюсты хинча были на деле, на канал, эти тигер, это барабут, так он их где-то какой-то пыта, а он, блин, мадна, сангал кинсерин, как бы, кричан, нарга, и сертификаторы тут, тире, у стахнандаган, бу, джонский, нандаган, на хальбах, на баратуре, на бисон, на гистал, робот, бу, мадна, и ти барсер, саха хиригар пропискалах, соулу, оголом, мутьера, сюсты хинча, хачу, кроллер, блин. Кроллер. Сақағаны отырын бартығар. Құлығыр бұл иеті ағата студиендан соғыр ойдар болдақтырыны, оғы пропискі тұманда бар боланы көрттілер. Дәмет. Үлелебет пенсионер еді болар болдағаны ғасқы оқы субсидия көрілдер дұл? Дұқыта пенсияті қапсы, дұқытымдан әппеткер болдағаны, күрі болдағаны, үнкікей бір тұч оттанын тұрын дұқыта 15% нұрдығы субсидия болдағаны, тексен сөп. Доходтан сен бір ағады. Пенсиятен, ол социалинеттен олап төлебіддерін. Ағын, жүрін дейді. Етінде жағатан әтәкі бейін қарық олығыра, бұл субсидияға, кетшені компенсацияға қандық ұйыңға документ тұттырек қосып үйден ұйты бар, еді олады ұйыңға қандығыр ұйыңға дейін дөп етер қаған бағары тұттырек қосып. Қаған бағары тұттырар бірақ та, заявитер қаған бағары берен сөп, бе заявленіні қаған бағары күн айылығы. Ока бу бербит күнүттөн да агылар. Заявление тоога периодун көрүлдү. Ону колубура биене анатында дин ый 15 күн колубура бу билеген беги олуну ыйга олуну 15 күн көрүлдү олуну ыйдага дин олорубут оңору агылырбут субсидияны оформляйдамы. Антон олуну 16 күнүттөн уже колун тутап дагы бара. Олата улана Үй аңырыттан. 15 жылдан табылар. Үй бітер. Көрімдері ұнтығай бітті. Оны қаған келдері ұқан. 600 тата онына ағылыннан 600 тата ұлар. 15-ін аста, 15 жылдан кенеттен ұжы документын қос абнабыләйден берер заявлен еді.
Ано бу чахны жалахтар гена хал бахи итивар ибитсет, фолубра погроскай болору банникта хара джон субсидия көрюлдар диен бер бедахтара, эккен үллер бэппит тен, эти тохтара итик, итинне чахны си жалахтар ге аналлах итилар бартым, манды кухнын бер ахтемсе, инниктен онна байыл девитер душевой оттурду бут, онны көрюлдар дуген, итинне улланы чахны же ага субсидияны ипупутин эккен үллер бэппит, дегенен бер бэппит девитер девитер, онна чечеки ты говорит хорошо хара. Обсенан чахнай деле ты хригер ванна корак сиргедиентон субсидия агалы ты говорит бегит инне колханник арар бахтик основном корюллер манник бу заявитель чахнай деле аларан колбра гахна натторду махна натторду атун корюнгтен онна беревит уатугар агабит онна уатугар агалдар те антон Олора офсейджера олора заявитель бердяне, кине ханнук услуган пелюринен коммунальный, он на жедисне услугаларин батнин квитанциятин тугу тухербитнен ол услугаларгар агылла. Онна эти жети нене учоттанар, семьятин составы дохваттары, офсей савакупны дохваттары учоттанар, онна тухтелинер биле прожиточны, это уже ол биле же составыттан. Тутултанан бидди галга тустуспа агылла. Ал чахна жага олорор ки хаклабра гахна ноттулар жага олорор ки газ төлө бергерла угалар онно уоткалар. Оно баанниктах булла баанигар уотугар эби агылла нормативна. Ач уотугар ден ко. Чан уокка уга онно газ ка хаклабра. Гахна ноттулар булла. Онто махна ноттур булла маска уга онно уокка. Антон, чоғынан ұттылар бұла жоққа ұлға онына уаққа. Сөп. Антон, оны екі жәлің жоң бары білсе. Бұй итар, бігі пенсиялы ақпын, чағын жәу олар ұбын дәребін аға. Ол бөрім егер екі жәлің ақпын. Бір жәбінер мұнна, ғыстығой дома ұр орғын ұбын, соғы тұқпын, онына социалды қатыра көрілуен дуа. Үрелі әбәт әбет. Бу олор кеме алын кеме түлгү да хутак болуптур деп пенсиялардын аны максатынан билген такса сонку олор кимдерге кетти 2000 мемит олор болдугуна олор үйлөнө эбек кеме бар болдугуна отчогуна ийле оголору да кимдерге да кимдерге пропискалар болдугуна отчогун сансарды кандай кимге кийсектен сен аны турум болдугуна эче прописка деген бар деп хек токтон бу мында ке хүтерен кебисе мүмкүн бар деп тактыны мандык жер мен эмбек болгон ки пропискалар деп жер бен лера колорбун ийете агата убай бар пропискалар деп огна ман жера кени бетин чекирген номер онду субсидия бөлүлөр деп жетер мына сагылан ихтерин нада бу прописка кени токтора балаганелер ушулун бүдүнүнгө токтон мута сагылан ихтерин нада Полагра, хорошо, прописка лакканная, но уже опять было. Лучше бардем дурам прописка на родине, хоть она уларен там тебе берегает, вот там тебе берегает, что она сахала на так сектах. Соотов я бен себе бир хастапан документа нагата прочек бейте комелоспет элементы лебе то студжомун бизнес план аян магагын арнар корак кебетере би дохода остарок кеме бардо оннук сатнар до пасуби хибет осне инчала бир. Хатнар как раз оннук чонга бигил бу социальный контракт бу теме удалир. Бенсиялах жоңыз ағыз ағы оған 5 састақ бенсиянер бен так мәксенім мен тені бет ағыз оған 5 састақ бенсиянер бен мәксенім сәтті оған 5 састақ 2 вакцинатын ламбаран кымат болан жүбіта жетін егер әріхіктен бейеқа бұл ұстыруынан отырып 4 кемен оңлон сөпті оден сұлтар оған кересті ақтын ебалыр. Я вот здесь хотел бы то, что ходу надо, бухгалтер, управляющий, таксан, социальная защита, таксан, когда не ходу надо, просто там туда колобра, бу кедгене улханыре дию поланы инвалид нахан улатнер туна просто ром надо, мы все самые это бригенти сенсоны лилер, ол инвалид нахан категория улат тагна, колобра
Бу барыны эпидем курдук ити биз барьерне середан үңгө благоустройство килдирәнгер эмирлиге канада. Онна улуз жалтата эмирлиге түгө благоустройство түгө бәйтә программалар булыкта муниципальдә. Так, эсери соны отугар көрүлүк тагы болду, урук көттүгөр бир документе алалык бенген. Мен то льготалар баалы, эри битренин, эри олдун кендиргер. Аманда бу статус бут бу 19 сынлакта эри бит оглор эден статус кит бите. Мен то чөп-чөтүнөн чөкөйдө ханада онно биле реабилитация бара, аңга санаторийге баран кеде, аңга бир хам бирден нактен. Доктор льготалар баалар олуну көрүп турдунда. Аны колору имбедит боллагана бунун өзү бир индикатор, бул домондук эмер астыгылар баалар. Оно кандай талбыдан чөкөйдөн эле бейт. Медицинский или хеттерби коммунальный өнгөнү хок болуп дебит да, ал туганы металлар. Коммунальный өнгө медиктерге. Ага, өтө кеңе коммунальный услуга тогу сок болбутай, мед үл хеттерге көрүлдөр эте деген гитар. Эти агын биндик деле. Там бехе холобра мен үл хеттигинден карар бакыт, бехе хазайбетил ким багара болгон сөп, онна коммунальный үл ботан отты атраслы войдары ылалар холобра балын үл хеттигинден Яктахтар бейлера истерге хороқтырға бейлі бар хороққа уақытын бейіға справка қалалар, коммунальный льготаннан тұханарды тұхаммат түрден, онда қотуыр оқсай учеттанар, онын түнде бейі құлығыра түнде арар бақпы медик ту ұшқал дұғырас түргенде. Кім бағалар берір бірақта? Сөйтіңіз, Василевич, әтен әппетің де қолуыра жағыны жені тұттуған дұқыта ұлқына деген, онда біле ипотекаға кері әме қолуыра құрғаны көтчан тұрып деген болды дейді. Ол күнім барам бұл мандың ағал бақ көрі әтшіттен ұйыты имбелетіністі ақжамба. Жағыны жәлерін тұттуларыға бастығы категориялы группалақ имбелеттерге көме бар дөген бар. Эти тугатты, но сын бастык категориялар инвалид, эветер ого асаат инвалид деп диета вот ого хаджачлар элбектер. Оно төй бедере дубилерге көрнөйлөгө мындан жок күчкө кораттан тей хоктактар ден эми элбек этиндик проблема бар. Ондуктарга бир диги тутуу министрлиги этиндиги бу арендный квартиралар ден барлар. Олонно эти госуслуганы заявка берен Олора диета уата хохманны коракка күһелден олора жүннөргө анан ити чепчетиле арендандан корат квартираларын окинеге арендага берилдер. Олон олора ити арендне жилье дегенден кийден госуслугандан тутуу министерствонун услугаларыга ол бар. Муну катыгын ыктырынчы. Ача бу же туттун деген көмө хох. Же туттахны деген хох пока. Сепана, бу эме интригны ити. Сет мен тесерин пенсионерка бу табын Исакова демен дөрөбе кырсылуун туйгуна бут. Беби керген менен тутту бут мас же бир согот огон билген олорун кергеним суук бул бута. Жем бем курдук эркерен эме керенер. Капиталнер муунга үп күрүлү бет. Тесери керкеде же того бет. Кай жаксан бер кирбети. Опсайга олор бут. Каханда же тутту батак жон сабыс саны жега көрүлөр кен. Эме дагы кадер орун нахос ити. Инне кетип Бу кулубра тыл битрениге капсамака халбыт кынаман састарынан агаастар чүндү жилерин ремонтуга бу элбек кийин адыр болду. Эти вопросу бу правительство тагымыгар муниципалитеттер бу орион багылыктар элбекти турур буттара. Ону эти вопросу араха көрүлдү кеме келбите болду. Ону каян эти вопросу турур канады.
Onun tabligen kürəçilər bir tüskətin kürcək bəbit tutubut, genan balən cəbit ərgər bit, ondan salgı bilgən kəyən tutlar qıxsoq bolar tügenigə, bağar kıcağız jonga gəni bir nükkəməğə bəhəgə qılvuru bu otçot skəmigər, bəhəgə haqas efir bitigər olunni uyustata otçotlar örübül kündərgə bol oqtara, onda mə bəyəgə itilər gətin, nətilər gətin, bir yəxtin sör. Anı turan bollağına Çişinə səriyetin kıttılaqtara itilər, toq kömə körülləri bilgən pensiya, iddağa pensiya üstə Мене то бастанкран соціальна защита управління ірткачев, які не була на бу бігеха лохан бугері бітянерин общества гравар, олор, які просто гречу капіт білектринця, воно хлора бу Вільяма Чилевіштенюни, Афганістан денюни, бу общества нарнан, бу манна просто гандагана звонна ганда чок іде консультація на кінець бідіхтере одна то в принципі мухтажа гатладна мені тіхтенце Надежда Андреевна Рага и ты ехал в Гилах, нам там реальный субсидий, и талдар субсидия туханар этибит к испыт студенек дагана. Он там бриген гил болан корак колорор, улегир, манна пропискалах болан субсидиялар доход көрдюлер. Вон бүгін кендер тұспат жолдар, бәйлер тұспат оқыттар жол, бейқа күт тұспаттар, мәнді де рух бақын жәкес сөбей субсидиял бейін. Тіннәртін постоянны пропискалар, Сергенен қаяндан өте жеға постоянны пропискалар жолдар бару керелдер, ұны доқыттыр олар, олардан тәксіве көлбіттір олар, өлігіт болла декрет күстір. Отынан әкетті әбәді олар. Кән олігін тәксіве Афанасий Васильевич, чувство хинча в этой это не будет тебеть, а нам не кевить. Бухрига Согуру, Олоро Кыс прописката Согуру, Гнамбарат Кергене Сахайре, Эркихи. И никто не сюст хинча в этой работе. Ото охохан на прописка лампи диханаде. Охохан на прописка лампи диханаде. Сахайре Гербулдагана, конечно, и ладно. Атон ага прописката Сахайре Гербулдагана, Олохан Олоха Яватте Чона. Ото ол қанна пропискалар тартын көрек қаранды. Бұл құлыбыра оғы түрегі дағын ең бір қанны зарегистрированы бұл ұқтақ құлай. Бұл маны кентелі құлыбыра ие қанна пропискаларынан оғы автоматически өнді пропискаларынан оны құлыбырақ тағы құлыбырақ. Ото түрегі түрегі бәлі бәрілі қанна пропискаларын сөйлі. Құлығыра қанды үлгі ортатай бағыттан, құлығыра атын әрек қандап тұл ебетін қандап тұқтың әрсет. Бағарнықтырын әлі. Түрді соғы кәнде түсіз бен тәйіншіл ғоты бар, дей онлы қазір тұғаны ұзондық бар да? Түрді соғы дейінді? Түрді соғы дейбіндер. Құл түрді соғы кейіне әріптен ұнығыл қан болтаған болды. Түрді соғы дейін бұл фейрәндер барлар. Манатаханан болданы то хорохулустарға Белереме бұл түрдісі оғылығы құлғыран үрба жүрек түйін құлдықтар әтіндікке көрелдер. Бүйтілі бүйтілі, оны бұл пропискатын құлдықтақ қанды құлдықты сересті әріптен, құлдықты бағылықтары қаждақ көмілі үлдіріптен әметті құлдықтақ. Атак бұл құлғыран бұл күштерінше бұл үйе Бірі ханатын әтір болаққа құлығыры Россияға қандыға күледі барлағыр әме тұғанықтарын сәрттен әме әтір қайып болуы. Жауында бәт түгенік үкке етігі құрыдан қалыққа, үкке үреміті қалыла, бейгенік өтті тұғын үкке хаста қасты группен білейт ебет олырыр, тағыршы кереге тақсыға рәйі көребет, бандығы қайдақ тұрыс Эти программа улус программатнан кейден бу безбарьерная среда. Петиня специально бихи көрнерит бу оннукка благоустройство агадаганы дейлигер хлубра бу ванналарги специально пандустарга ичине көрдилер. А то чекус кайга болдан управляющая компания, да? Хох, чекус кайга болдан бу мерени кетте. Манны жүрдаулыхан программалақты дүпістік олаттар. Игер аттарға нинди бағыт бағыттары. Оның бұл қорасқа мер атығы ұйылдыр. Сәп, адам бері етігі құрыды құры Түргенбайды қатты оң тақсы бейхат қастағы жоңға старштырығыр, ветеран тұрда болыдырығыр бір екі сыл тибет, оның бұл ақтырына тақсы қықтақтырды өлен. Тибет, старштыр тибет болы көйен, қомайырын тақсы қықтыры сұр.
Сэр, бүгін нахал бағытыға хен қорғы берді бет, итін бұл үксін қолбу хататын, бартамай ген нахар етілер, оның көнді күрәтшілер бет, еге етігітері мен мақтана бұд, оның үттін бәл түгенлік түмет күрдіп түгет екпет етей. Бенді кедіңді тұлына, өзін ребі. Бастығындақ, ұлықтақтыр үттін государства берер, көрер үкіметінен тұханын, еқа документ Ото бил бу вида хаму иеха бу иегулнан биндерде иккилер. Онун бу химисесини онун бу улуктар халтанын элбах телеенден булуктар онун топтор тутуктин эмне кым багарбын онун этикетин янда. Бирибит бита калган бастана бар. Бүгүн кирдүү кетигер этикетин багарбын кырсак айыл.